မိမိနေထိုင်ရာကို လုံခြုံစေသော ပရိမတ္တဇာလသုတ် ပါဠိတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena yamena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggidiṭṭhena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena naradimādissena yakkhena pacchimādissena yakkhena pārabbadissena yakkhena uttaradissena yakkhena esānadissena yakkhena samuddadissena yakkhena ākāsadissena yakkhena bhummadissena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yattha yattha appādakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda-antaṃ, ūru-antaṃ, cakkhu-antaṃ, mukha-antaṃ, jivhā-antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitubuddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitudhammarakkhaṇaṃ kataṃ.